peab algama algusest. Muidu jääb magama päev päikese lõbusas valguses. Päeva ma ärkamas näen, võimeldes keha saab tugevaks. Paisub su muskel ja näe, kõik mida teed käib üks ja kaks. Kõik lihtsalt korda sulle, teed kükke sa või kalli, tee seda südamest. Või uurid küsimusi, kust kõik sai alguse. Või koerakest sa paitad, tee seda hingega. Või teisi lihtsalt aitad, siis ära unusta. Siis ära unusta. Hommik peab algama algusest. Muidu jääb magama päev äikese lõbusas valguses. Päeva ma võimlemas näen. Liikudes ärkab su käsi jalg. Peas ärkab mõtteke hea. Ärkab su silm ja avaneb palg. Mõtteist läheb pungi su pea. Mõtteist läheb pungi su pea. Minul hakkab jää hammas kasvama.